Iha loron 20 fulan Maiu, tinan 2020, Timor-Leste sei komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 18. Natureza tinan ida-ne'e la hanesan ho tinan hirak ba kotuk, tanba la iha atividade ba komemorasaun loron nasionál ne'e, basá Estadu implementa hela estadu emerjénsia relasiona ho surtu COVID-19, ne'ebé sai hanesan problema boot ba saúde públiku mundiál. De'it katak ita, tanba neste momentu la'o hela ho situasaun COVID-19. Ho ida-ne'e maka tuir orientasaun husi Ministériu da Administrasaun Estatál, liuhusi Diresaun Nasionál da Administrasaun Lokál, katak ita tinan ne'e la iha isar da bandeira, tanba situasaun COVID-19 ida-ne'e. Maibé iha ne'e halo de'it preparasaun maka fó sai ona ba administradór postu sira, na'in xefe suku sira atu ida-idak atu orienta nia komunidade sira atu hasa'e bandeira iha nia uma oin, ya. Ne'e mak ita hahú tiha ona ho mós ba diresaun sira hotu iha munisípiu Covalima atu ida-idak hasa'e bandeira no mós atu enfeita ida-idak nia edifísiu hodi komemora loron 20 de Maio ba dala 18 iha munisípiu Covalima ida-ne'e. Ami sente triste uitoan tanba iha loron boot komemorasaun 20 de Maio ne'e loloos ne'e hotu-hotu komunidade iha Timor laran tomak atu sente kontente ba komemorasaun loron boot ida-ne'e, mai ho moras ne'ebé mak agora mosu iha ita-nia rai, ho polítika ne'ebé mak mosu, halo ami mós sente triste. Ne'ebé ami sente triste, sente triste, mas ami mós komprende ho situasaun ne'ebé mak iha, ami mós hakmatek nafatin iha uma. Ami-nia preparasaun ba iha loron 20 de Maio ne'e maka ami prepara ona animasaun ba jogus futeból, ba joven sira, lokraik-lokraik ami hala'o. I só ke de'it ami mós tenke rona autorizasaun husi governu, kona-ba oinsá kria distánsia ne'e, ami hala'o hela, maibé ami atu halo animasaun ne'ebé mak rame liu mak ami sei dúvida hela. Ohin autoridade suku mai ami aprezenta ona ba iha na'in xefe suku katak atividade ne'ebé ami halo ne'e, lokraik-lokraik ami halo hela jogus futeból. Só ke ami dada bandeira, banderola sira ne'ebé maka iha fatin ne'ebé maka ami atu halo ne'e ami sei preokupa hela. Karik autoriza ona ami bele dada. Tanba ida-ne'e kan atu inklui ona ema barak kala. Ne'e maka ami mós iha preokupasaun hela. Maibé ami povu, ami hakarak antismu nafatin, valoriza nafatin loron istóriku hirak ne'e. Hodi nune'e bele fó nafatin omenajen ida ba iha ita-nia matebian sira liuhusi loron 20 de Maio ne'e. Iha inísiu fulan Maiu, negosiante sira komesa fa'an bandeira RDTL iha dalan públiku no fatin sira seluk, maske ladún folin hanesan ho tinan kotuk. No komunidade mós komesa hasa'e bandeira iha uma oin, iha sidade Dili no iha munisípiu hotu, inklui sosa bandeira tau iha motór no karreta, hodi hanoin hikas loron istóriku ne'e. Ema hola hanesan baibain, loron hola la barak, mas hanesan loron ida ema hola 5 dolar, 10 dolar. Hanesan ne'e to'o lokraik. Bandeiras ne'e ema hola ka lae? Ema hola. Ema hola hira? Hela 50 sen, 1 dolar. Tinan kotuk ema hola barak ka lae? Ami hola. Tinan ne'e barak liu? Tinan kotuk. Tinan kotuk mak barak liu, eh? Ema husi ne'ebé mak barak mak hola liu? Malae sira ka ou Timor? Malae sira ho Timor hotu. Tinan ida-ne'e, to'o agora, governu ne'e seidauk iha planu ida, tantu ami seidauk hetan orientasaun ida, ka komunikadu ruma husi governu para atu halo atividades iha hanesan baibain, tinan-tinan ne'ebé mak ita halo. Tinan ida-ne'e ami seidauk hetan orientasaun ida. Maibé iha komunidade mak ita tuur daudaun ne'e, embora iha ne'e sira la tau bandeira ba buat sira-ne'e hotu, maibé sira realiza atividades futeból, voleibol, iha parte lorokraik ho populasaun sira, tanba buat ida lockdown i distánsia sosiál, entaun sira halo de'it atividades voleibol. Ne'e mak ohin ha'u hamutuk ho sira, ha'u hatete katak pelumenus imi tau rede ida bá, tau tiha bandeira buat sira-ne'e hotu ne'e, ou hasa'e bandeira iha oin para sentidu ne'e ita bele haree dehan katak populasaun ne'e, portantu, ho duni laran, embora governu la organiza, maibé sira ho konsiénsia mós halo duni atividades 20 de Maio iha sira-nia bairru laran. Maske ema hotu kumpre hela estadu emerjénsia, maibé la taka dalan ba komunidade aldeia 12 de Outubro, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, atu kria atividade esportiva hanesan tinan kotuk, hodi komemora loron restaurasaun independénsia, maibé nafatin kumpre regras estadu emerjénsia nian. Ne'ebé ba ami preparasaun biasa ne'e, kuandu besik dia 20 Maio hanesan ne'e ami prepara jogu entre hanesan juventude, no mós juventude entre parte rua, ema boot, ema ki'ik. Só ke agora ami konfuzaun uitoan tanba ita haree realidade dehan be atu atividade desportu mós ita labele hala'o. Ne'ebé ami, orsida ami bele haree took, iha posibilidade ami bele kria desportu hanesan tinan uluk ne'e. Kuandu tinan uluk, kuandu hanesan ne'e ami bele kria hanesan ohin ha'u dehan ne'e desportu entre bola voli, bola kaki, ba ema boot no ema ki'ik. Ba ami, iha ne'e ami organiza joven sira, ami fó avizu ba komunidade sira importante liu hasa'e bandeira. Mas kona-ba atu preparasaun kona-ba desportu ne'e, ami sei haree posibilidade bele hanesan polísia bele fó tempu atu bele kria hanesan desportu hanesan bele ka lae. Tinan ida-ne'e povu sente triste, tanba la iha atividade ne'ebé hala'o hanesan tinan kotuk, hodi relembra sofrimentu boot ne'ebé povu liu iha tempu difisil nia laran, hodi hetan ukun rasik an. Mezmu la iha preparasaun másimu husi governu, povu nafatin fó hanoin loron ida-ne'e sai hanesan loron istóriku ba nasaun Timor-Leste, ho hasa'e bandeira iha ida-idak nia uma. Nívea Barros, Dilma Suzeti, GMN.